Hello guys, tuni kho a hi, loipa Bempu anu dam hih na. Ama anu ve a ga che diu hin, tu hi ka lhung tau na. Tua hi ka ga lut diu. Vet diu hi na, ti dam mo ham ti ho chu. Nunga e, nunga e. Ti pun he di jeng chu. Ahi de um lou, ban lo dong. Jan la Realme din ta no ba dan chu na. Ki de e. Wi-Fi na si ki na. Ki la thei te lo ga mu. Ronaldo ni bol ha de ti te jan la Realme din te no le. Patel ni kita ta ti chu. Ati ko. A ho na ho, ho na ngai. Ni ja ko ngai. Kipa min, Pathen lungsetna jalin, ka nu nang hospital a konin damsel in, in mun hung ding thei jeh in amasapen in Pathen thangvahna peu hite. Abana, chang khat chang ni kan sei be nom. Tumasangin nadammo jong akija in, ka naopa in Bempu in aphat seh in ka kihoumat jing jiuvin. Akei ban chun nadammo na khoh le, in lang a chu pohsuh thei ham nang le, hepa na natoh a hinu chu in a pohsuh thei ham kati ham le. Nom ponte, nom hite, ati a chu, apha pha nam tia chu keiho chun iti sei di ham. Ka hung vil vah thei lou in na. Chukit le ban jong a, ka nu lang pa, Pi Lal ahi in, Bailin cha in keiho project neocha khat, nam khan khu tipin chu kana bol khom le. Hitia chu, iti sei dam dam o vei se pat ahi vang a chun, dei vang chun ka hung kisu ong thei poi na. Jong le Pathen phatna jalin damsel in, in mun hung lhun jeh a chu keiho. Chapang cha cha hiu jong le. Bempu chu, i nao jong hin i loi jong ahi in kiloikhomna a jong iti sei dam chun sei lou dia chu. Ei ti loi kihahsat i genthei jong le, hung lem jal in na. A loi le pai hilai ti te ti jong le, ada thei pon ahi a. Ama condition dan jong hi ka nu le ka pa ni hin an hetthempi jin tia chu, keima side a kona chu kan sei kit hin tin na hin. Ban jong a ama hi a loi le pai dammo vei set jong le, ko ko ngai louvin dammo vei set hin lang kin le dong hi jong le, fel mama ji. Ahinla insunga hi vet le, ama toh bou nom khom ji va hi, hah vang chu hah nante jong le, Pathen jal a damsel a, Mission Hospital a kona in a, dam leng hi ang chen muma in na na, jan thei dinga Pathen in damna napeh jeh in, kipa thu kan sei in chukit le tunia hi, ka hung kalson lou nau le, nangma nadammo jeh a chu, keiho chan, ka loipa Lencha a in na, naote ni ka jinu toh ahi. Ka hung kalson u ahi in, lampi a chu ka hung kisuh to uva, henu ka vah u te, dam in, Pathen lungsetna jalin in a hung lhung tai ti a chu, ka hung u ahi na henu. Chukit le, lamkah tui kah chu ipi ham naneh thei di ti chu, hin pu di kati, ipi naneh thei, ipi chu naneh thei nam ti chu ka het lou jeh uva chu ka hung jing uva na. Tia chu ipi pi le. Chapang cha cha ki jong le, Christian khat hina chu, Pathen haosa te khat hina chu, le chu hi ti, maicham khat le, jong le, inu chu taopi u te tia chu na henu. Ka hung kalson u ahi in, ipi pi le. Ka hung kalson nau chu hichan chu hin tin, tu hin keima, a lhasan pi ni jong le, taona khat na nga ding hin nei ka tin. Nangho hung kiging cheh uvin lang keima, a lhasan pi ni jong le, pa hi hung tao, tao te. Van le leiset hin sema ka hin nau le ka dam nau eipeh uva hin jing ka Pathen hepa nangman. Leiset a ka len nau uva hepa, hitia chu dammo vei set jong ka to ding mong mong ahi in, chukit jong le hepa nangman hitia chu hilai insunga ka nu u. A dammo na a kona hepa hospital mun ahin jot na damsel a. In mun ho a kona kijan thei dinga hepa nangman phat le non. Napeh nalai jeh masapen namin loupi sang tah in thangvah e. Hijeh chun ka Pathen, adammo na ijakai nangman nahesoh kei e, hijeh chun hepa. Alou a aite ahin neh a kona tahsa hatna ahin nei thei a chukit le. Jinglam thailam tin lang hitia chu alou ma a, abun thei kit na dingin jong. Kanu jong hepa nangman phatthei boh in tin, namin thingpon in kahung tao kit e. Kit jong le hepa, leiset a kahin nalai jeh u hin, nelou chalou thei jong kahi pouvin, ban jong in jong hepa. Adammo na hi hepa, leiset a hi. Iti sei ding ham, thingpot kisei le. Boina tamtah um inte hijongle, Pa nangman boina toh nangman nachom khen jinga, alou a, ani a kona tahsa damtheina anei thei a, chukit le insunga minu lolhing tah ahina banjom a hepa, a insung kitup tah a ahin kipoh theina banjom dingin jong hepa, na lhagao min in kahung tao kit e. Pa nin jong hepa, kanu hi nangman damtheina pe in lang, hatna pe in tin tu phat pha a hi nacha hatlou la sampeh in. Kasopi hi jat thalenga kathum le kataona teu hepa nangman gimnamtui bangin nangman neisanpeh in tin namin theng pana. Hijeh a chu eihuhhingpu Jesu Christa namin theng pana kahung tao ahi. Amen. Kati te ini jong bol kit to. Lamkai pu. Wa ha jong na chu. Kipa ni hihen lang, iti sei ding ham, mitsin khojin ni hihen lang, veise damo ni hilang na. Chu, jong ham la chu, akilhim lhah thei lou le, akikhen thei lou na. Loi le pai, ucha kihi, banjom a chu, sopi khat ihi lou na. Akikhen thei mang chu ihi lou, ihi va chu. Nung le lou le hung kihung dan le, kanu hi ipi gel ka den o, ti ka ti lunggel ka a chu, iti sei dan lunggel nei lou te. La la ka ma chu. Ka loi teni toh ka hung. Ni ni pan. Loi tamtah ahung jeh uva chu, ka bol cha uva chu ka la ta chu. Hina chu, hina chu. Ahung hina chu. Lim na. Cha chu di mo mo chu. Ka gel li gel bo chu. Loi hung su ke le ta kila jeng chu. Ka lhun diu a, ka program diu sia hung khom chu keu le, mission pastor pa in, action bol sa. Mission a ko, kiran di ni le, action song bol te tu. Hijong chapang cha cha keng lai hin la, iti sei dam. Minu, mipa dinmun a kiding ta ai ai khan ko khat a chana. Ikin i he he. Ama ban adam le go lang hin a lai a. Ai ya, nang ko ma hang chu. O, la. Ka dam mo chu na. Ai le, ama la mo mo ta lo, pi la ko la nang ka kai kai ya. Kan ha ve sa tin, ko ma ki ha, ko ma kidam lo a, tin ho le le a, in ne la ka ti le. Nang ho chang ka ta ma le a ta. Chang ka ta ki lo cha ka ti. Ka chang ha cha la, bora li bora nga cha ki ta. Ko ma biang pang te la ma ha. Sei da lo cho ta hu yang ku yang na. Ma ti a ho. Iti sei dia. Koi chunga kigel lou, inao ko bunga kigel ya na. Ivo yang ya, inao yang ya. Mai le mo ya chu omi, apa hi le ti le na. Jan le ti lo. Ama be chu ma hi le, ti se be nom le na. Pa ho le ma la kai nom je le. Um ka lo chu. Chu, aloi ho kin a yang ka thei kit lou le, thei kit lou chu ka ti. Achu khat chu me le ya ho ma hung kil le. Nang ni ji te bang bang. Nang ni ji te ni ni ko ma mo han. Ite bang ni le ki se le. Amai nan siu le man du man da thu ro he. Kisei ju kati kiholpi le dei kit lou di hi a. Ma dei hi a chom ho kit na ke he. Ka lo ki chu. Ke ta chu. Khat khat ka koi he. Apha lo he. Ba ka sa na ya le pi pi le. Kum hung hung do han lang kum ta ki mo lang. Ngai lu lu in boi pi o. Kati ya. Idam ka le. Alo thei lou chu la. Idam bol ka le ba na boi mo. Ale jaga ni ke sit lo la hang. Ai la mi a kan ke to le he. Ole, ole. Ang pulang pulang kibu in. Hoya, hoya chi hu yo. Na, an thil tho bia khang bu oi. Tui khai le, bia choi le, oh. Ole, ole. Chi ta na. Chi hung phi le. Chi hem ho in chi. Asama. Nei nu nom behseh a lim ka kap doh hi. Ei, keiho in leirang in hi bou ve. Jachat um a um hi bou ve nu. Um a kho la, um a kho. Hoi. Lang he. Nung lang. Mi huan ho ati dan he. Chu boi hi ta chu. Sung yok ti. Aloi nu cha ko, kap kai ko. Nu cha di di ai kilom. Ka pa hoiya chi ahi ong henu. Hun ta chu. Machine nung ka lui lui da na. Ama na jui sa ha. Mi li nung ka lui lui. Ana ka ho ko na. Bol lui mai chu. Chu lou nei um kit ngai chu. Nge. Ana machine sin pha na ka chai lo. Aga sim, aga sim ko ta. Sang lang na sang mo. Chong neo chu no. Ni chin ta khan ki pui kha. Koi tang thu kit na chu yang. As a lou thei lou chu. Kei jong boi sasa kei hung leng doh he. Toh ding hin kidalha a. Lou lang a boi le lang a boi le. E tha ai pi pi se tam boi chang. Ong hi e, ong hi. Chapa, apa to ka sei ji na, hong le, ka mo ni ji han pa. Se. Anom behseh he nu. Anom e, anom e. Lai ina hung cheng cheng chu nom sah phot de. Bu non ready. Dining table. Common room. Nom behseh, jeng lang fan um kit. Keiho a, no a polang toh kibang ahi keiho in chu. Biangpu room. Wi-Fi nasatah in kikoi in. Lai GoPro kikoi in. Eiting kichoh jou lou mon. Loite thil kive ve jeng tai. Live kivetna khat aum in. Instrument. Ong khat um kit in. Ma Ronaldo fans dihtah e. Lang kile lhagam ta, lang kile lhagam ta. Nasa mama. Acha. Ai, lim nal tah khat um. Member te na ga lo pa.